Kapitan Inteng! Kasangay mo inton sa badaw, saan ay ako araw? Unang kail. Jangan ti isagana mapagsasagwan tayo. Parchen tayo di kalding kao. Oy! Sige! Kukwak mo tan karak! Pudno ka di ang kail. Apay bagak no sana punaw. Kat no ibaw bawal mo ti aginom dito yung barangay ang kail. Sakti makaam mo. Matiti kwarta. Igatang mo iji ila into nagpasada ka. Igatang mo amin! Kasano ngay no checkpoint tendak. Saan? Sakti makaam mo. Basta aramidam ti imbaga. Sabi mo nga tatayan ni Kwaraw. Awan mo tentiks na. Ay, ang mga no tiniliw dagiti pulis iji checkpoint. Oh. Talay. Apay nga karapag na ka, Inteng. Si Kamit. Ada ka di parikot mo. Ay, awan. Kahit ko lang tiyag exercise. Ag-exercise ka, kat malaman. Basta. Di na ka di pakibiyangan. When now, ada manan kalukwan nga inaramid mo. Sigurado ani Kwarog dahito umaw-awan. Ay rumwarak pita kasari taktika anak akdungo. Masapol ka day, arumwar ka. Sa dino ngayon tayan mo, Kwarog. Kumusta na kita arak ngayong pagatang kao? Di tangarot ti paray ko tangkail. Adda kita dito yung checkpoint. Inala na kiti pulis ti pagatang mo arak. Bawal ka no ita ti arak. Agawid ang kadain. Saan, Kwarog? Dita ka pailaan? Anya ko matiaramidak di tao Intun kwan, ibalod dak taon. Kaya ti may balawd. Sana mapasamak na ita. Dita ka pailaan, taawagak ni Chief. Anya ti bagayo kini Chief. Ibagak nga isubli na ti arak kinumpis kardag iti bataan na. Kapitanak, amunak ti Chief of Police. Iso arumbang agtungpal dag iti pulis kanyak. Di ka pumampanaw dita, taawagak ida. Chief, anya ti aramidam dito yung checkpoint? Urayak nga isublida ti arak ng pagatang ni Uncle Kao. Isublida pa nga ta? Paikit din na saan? Nga main, adda pasahero kitay. Gimatang iti arak, ang kinumpis kardag iti pulis. Saan damutan nga insublay? Amumot ni Uncle Kao. Kasarita na lang dagiti pulis. Sigurado nga isublidan. Mabalin ayamat ti kasta, Chief. Gaputa iso ti kapitan. Uray aglabsing itilintag. Okay laang? Sumardenggan. Inton isublida ti arak. Datayon tumut laeng ti uminaw. Asino ti kinasaritam itay? Dungaw ni Chief. Asino at Chief? Ti Chief ti pulis dito lugar tayo si Kamit. Kasta gayam? Kaslada kayat mo asawan. Kunak man no bawal ti arak. Italang dungaw. Kasangay ngamin ni Kwarog. Saan ang mabalin ti kasta, Inteng? Kasano kuma ang maipatungpal ti lintag, no da kayo matlaang nga opisyalis ti mang labseg. Di ka man sumanaw ti tadungo. Ang mga numangagdagit ti kakaaruba. Awan ti kapi-kapitan no siyak. Saan ka nga exempted? Di uray pa'y sikat ti presidente. Rombang laang agtungpal ka iti lintag. Panagkunam ka day. Kat husto ti inaramid mo. Anya ti raramidam dito paradaan ang kail. Uray ka Anya, insubli dagiti pulis ti arak kinumpis karda. Unang kail. Naglaing kayo talaga. May salang awag yaw. Insublida na dagaws. Siyak pa ti kunam. Ano ti koneksyon ko? Alam nga rodan ti nakakarton nga arak. Tayawid mo pa ilangi di balay yawang kail. Yawid mo. Narigatan. Ang mga makita ni Antim Abanag. Adun tumantis sa unan mo kwa. Okay. Siyak nga rodan ti mangyawid. At danino man tayo inton kasangay ikaw. Si kamat ti lumabas iti tersenak, kapitan. Papanam. Iti ayan ni Kwarog.
Birthday na ngamin ita. So apartyan medya kalding na. Ay, kastaya. Umay kayong tuwa kagawad. Umayak kumangam sa anak mga min ngagsidsiday ti kalding. Kanawa nagbantay ti tersenak. Di mo kaya ti papaitan? Oray sidaan nyo amin ang. Alang nga ron. Mapanakon. Dagasak pa ni pari ba daw. Sigurado ngamin akayat na ti mapahan. Pari ba daw? Yahoo! Nay, si kamot gayam, kapitan. Anya ti bagam? Ay, ada ni pari ba daw? Awan dito'y balay, kapitan. Na, sa dino nga tinapanan na. Nagawid ijay lugar da. Adda ka nung amin napatag apag sasaritaan da asang kapamilya. Kasta aya? Anya ngamin aya ti ibagam, kapitan. Ingkam ko mamaki birthday. Ta birthday ni Kwarog ita. Ha? Anya aya ita? Sabado? Wangag paisaw. Ay na. Ay, nalipatak mo tan. Ay no kayat mo ti makapangan iti papaitan. Umay kan tumari. Naluton di pulutan tayo, Kwarog. Iruar mo tiarak. Sikan ti mapan mga laji paut. Sa dino tinakaikargaan na, Chip. Ijay sirok ti kamak. Sige, siya kung timaka mo ang mangala. Arak lang ti alami jay silid ko Di mo pakibyangan o anyaman ti makita mi jay. Chip. Ang iti kasta ato no ti busis mo. Kasla da ilam-lamang mo, Chip. Ay, awan ti ilam-lamang ka. Ay, nagadwa sa uyaw. Yung kay kaalayan ng jarak, tarog yan tayong teksyan. Anya ti umay mo gatangan, Marituyang. Sa anak agumatang maray. Umayak lag tambay. Itaman pa'y. Naglaaw mo ngamin na kapitan. Warog, kanchipog. Mangag aging gaijay balay. Ay, kastaya. Wun maray. Panagkunakit na bartag da. Anya jay kunam. Kasla na bartag da. Apay kumangagbartek da. Kat may paritagla ko iti arak ita, tali kurban. Na, di mo pa'y gayam na damag, maray. Day, Nagpagatang ni Kapitan ken Kwarog iti arak. Ngem idi nakita dagiti pulis ijay checkpoint. Innala da ti arak. Ket gapo ta kapitan ti angkel na. Tiniksan na lang dagiti pulis. Ket insubli da adagos ti arak. ay, sana may parbang tikas tama, Ray. Podno ta ko na maray. Sana gapo ta kapitan aket exempt Kapay mangyaruriti. Arak. Naibusain ang kail. What? Naibusin ti arak. Ibaon mo na jipot ang gumatang ititersina na kagawad ko na. Nakaturugan ni si Paut. Ringam mo. Ang kail. Di mo't may parit ti agila ko iti arak kita tali kurban. Iti amutew. Mga mabalin ba't nga agila ko ni kagawad ko na. Mga aday limang na. Ora, 500 ti may sabuti. Mangtad. Diya kaya ti mapananggal. Si kalangan ti mapan. Mga nuad na masalaw ko pulis di tadalan. Narigatay. Kuda. Yuhu. Anyat gatangam, Kapitan. Luwat ang ngiti lima buti. Tiarak. Anya, Amo ka dalam lamang ba? Ay magtagkawan nusan. ay na, Kapitan, may paritagla ko iti arak ita. Ay mangirwar ka wala. Ay, agtal na ka, Kapitan. Saan nakakaskan ka, sana makawawat iti lay kurban. Kapitan ka pa'y mga road. Alam pare ko nang. Mura gatangag iti 500 di mais. Di oray mampay isang aribo. Awan maitad ko, Kapitan. Isong agawid kan.
Gumatang aklangan. Ijay, hindi mo kaya timagdad. Nala, makamuka, Kapitan. Even you ain't got money. Ops, I'm sorry. sa dino ti papanam tata? Asino kaya? May saka pulis. Diyo ka di makita nga da kayo dito'y checkpoint? Di nagpakabiyagan sa kapulis. Hindi gumatang iti arak ijay. Nabartek kayo ba ingam agkarapag na kayo? Kasanon no ada mapasamak adakes kada kayo? Basta lumabasok. Sa dino ay ati balayo, tayo tulod kayo. Agpailiak nga ron. Kayat mo man wanusan, itulod kayo iti balayo. Ala, lumugan ka iti pulis car. Itulod na ka, no sa dino man ti balayo. Naimbag man ta imawag ka, Inteng. Itay pa'y ngawawagan ka, ngam di ka mo't sumungbat. Sa dinuman ng tinapnapanam aya. Ma'am, da kayo ka ti asawa ti aking kuko iti dito yung cellphone? Ha? Ay, sino da ito'y? Pulis dito ma'am. Ay, sir. Apay nga da kayo ti cellphone ni Inteng. Nangag ko ngamin nga agriring itay, ngam di na matsungbatan. Iso nga inawagan kayon, takayat ko asaludsuden, no sa dino ti address ti aking kuko iti dito yung cellphone. Dimanon ngamin dito yung checkpoint, kaya't nabartag pa Ang mga nuan niya pa'y tidaka sa mapasamakin ko na, ma'am. Sige, sir. I-text ko ti address ti Balay May. Ay, kat, agyaman ak unay. Awanan niya man na, ma'am. Sige. Sige, sir. Agyaman ak manan. Ay, makaraman kanyak dayjay nga Inteng intun sumangpait. Ay, mangibabain. Apay ang nagsubli ka, Marituyang. Nalipatak tigimatang iti kapay maray. Jay 3-in-1. Wen, ikanak iti may sa asasyay. Awan pa'y mo't ngamin ni badong ko. Mabitla nga ron, tayalaan ka. Ha? Maray, apay nga adda pulis mobile dito barangay tayaw. Addan samot umay da aristaron. Kita aman ang bag. Asla ni Kapitan matinlugan dagiti pulis. Ha? Ungag paysaw. Dahi tanti bagbagak kang kwa na itay. Kunak tuma ngamin nga gawi din. Hanggang nagtangkan tumot ti ulo na. Ay na, sir. Agyaman ak unay, taintulod yo ti asawak dito yung balay. Bagbagaan nyo ko mati asawa yo, ma'am. May parit pa'y lang ti aginom iti arak, gaputali kurban. Wen, sir, siya kung ti makaamaw iti asawak. Wen gayam, asino ti kapitan dito barangay yo? Kaya't ko kumamakasarita, ma'am. Ay, sakti kapitan, sir. Inteng. Anya? Gusto tinigig mo, sir. Pulis. Sakti kapitan. Kapitan kayo pa'y gayam, ngam kasta tinaramid yo. Sana nasaya ti kasta. Enya ko ma. Edi awagam ni Chip yo, takasarita. Ay, pasensyam kuman ti asawak, sir. Di na mo ti ipagbagana. Ay, agsardin ka di tadong. Di ka di mo kumpare ti Chip yo, sir. Pulis. May salang awag ko kunda. Ay, makat kayo na ti posisyon niya. Agsardang ka man, Inteng. Ay, di ka mangibabain. Di ka nagdanag, kapitan. Nai-record ko amin ngayong bagayo. Ni Mayor tulangan ti makaamo kada kayo. Idanon ko dahito yung kankwana na pasamak. Kahit sapay lang ko ma. Tas saan kayo amadaksan? Ay, Kapitan Enteng. Agbalbaliw ka nga minun. Di mo abusuan ti kinakapitan mo. Tapno maliklikam ti anyaman agulo. Ala, sige. Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang.
Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.